Bangag sa Pilipinas at tuyon dagiti kang runan adamag dito'y PTV Cordillera. Naingat nga ibilbilin man ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong kanti pulisya iti syudad, distrikto pa nagtulnog dagiti umili iti firecracker ban. Dagiti barangay official masapo nga agridam kan agrondada iti masakupan da lugar tapno masiguro ti panakipatungpal ti ordinansa. Detalye manipod kini Ala Sunduan. Ita nga madanin iti panagrambak iti baro atawan. Inyo nay unay manen ti Baguio City Police Office ang maipawil iti paputok iti syudad ti Baguio may basar iti ordinansa iti syudad. Kastamot nga alalukuyon dati publiko at dagos nga i-report iti kasatgan a police station 911 hotline wenno iti babarangay dagiti anyaman nga illegal a panangilako wenno panagusar iti paputok iti syudad. Sigon iti pulisya tila ang mapalubusan ket dagiti organisadong aktibidad nga daan permiso manipot iti lokal a gobyerno. Sakbaypay iti Paskwa, inbilinan ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong iti istrikto a panangtulnog iti daytoy a pagalaganan wenno iti Baguio City Ordinance No. 53 Series of 2009 a firecracker total ban at all times iti syudad karaman dagiti maipawil iti national law. At dapay naingat abilin na kadagiti opisyal ti barangay panggap ditoy. Nangyaring paputok na insidente, pag-explainin namin yung mga barangay official at pwede rin namin silang kasuhan. Masapul pa nga agridam dagiti opisyal ti barangay. Eh, kailangan talagang nila, umikot sila ng husto at i-remind sa tao, gumalaw sila. We're going to hold them accountable. Lalo-lalo na kung may injuries. Dagiti may parit a firecrackers can band iti national a gobyerno ket dagiti sumaganad. Kadagiti aglabsing multa manipod 2,000 aging 5,000 a pesos ti sangwan dagitoy ken panakaikulong iti saan a lumagpas iti 30 nga aldaw. Ala Sunduan para iti Pambansang TV iti Baro a Pilipinas. Iti sabali pa adamag iti Baguio City na ipalagip kadagiti lehitimo a dipwell operator ti Baro a Sanitation Code ti syudad anasken atong palanda. Ada report ni Mia Febo Santo. Naka-full alert mat ita ti Department of Public Works and Highways Cordillera, babaan iti lakbay alalay iti nagduduma a probinsya, ita nga adu dagiti umili ken bisita nga agbiyahe. At tutuloy ti panangipaayda iti assistance kadagiti motorista, kas iti panangimando iti kasasaad ti kalsada, ken panangiwanawan iti ruta dagiti motorista a bisita iti maysa a lugar. Nangisayangkat dagiti eksperto manipod iti Northern Philippines Water Laboratory Incorporation, iti comprehensive seminar maipapan iti water filtration processes kan business operations iti Baguio City. Ti panagsanay ket maitunos iti baro a Baguio Sanitation Code kan panakasigurado a nainget atong palon dagiti water refilling stations kan deep well operators ti water potability standards ti DOH. Sigon kani Ram Soriano, Chief Technician ti Dadagupan Base NPWLI, dagiti leaking pipes kadagiti filtration facility ti mangpataod iti external contaminants a posible nga umuneg iti final water product. Mia Busento para iti Pambansang TV, iti Baro a Pilipinas. Dagiti kang runan adamdamag dito PTV Cordillera, i-like, i-follow ka nag-subscribe iti social media platforms ti PTV Cordillera iti Facebook, TikTok, and YouTube. Para iti PTV balita ngayon sa probinsya, siya ni Audrey Villana na ibang nga aldaw.